believe. Like now, if I tell una now, say God no too value us like that. Na we dey go dey reason am too much, like say God too value us. No too value us. Like if God want do important thing, he no dey use us o. Una never notice? No dey use us do important thing. Small thing remain, Jesus sef for no come again. God find who to use tire, he no see. Na Holy Spirit get to come down by himself, come go give Mary belle. Work wey man go do, now na allow God send Holy Spirit dey go dey do. If we really dey valuable to God, no be man he suppose use do that work. Na allow Holy Spirit come go through that kind stress. Know the stress wey we put Holy Spirit through. Mary wey be virgin, you know how hard e be. You know how hard e be to do anything with virgin. You know how hard. And she go dey there, dey waste Holy Spirit time. It's my first time. Oh, you know wetin dem don go through for there. If no be say Holy Spirit na person wey dey aware of himself, wey he just quick quick comot for there. Joseph for come catch them now. Imagine say Joseph go catch them, begin carry hammer and nail, dey pursue Holy Spirit around Nazareth. No, people go just, no fight wey for happen. Go stress Holy Spirit up and down. Anytime I read that portion of the Bible, e dey vex me because I know my relationship with God. I know say, to say na this kind time, and I know say I for make myself available, make God use me do that kind work. Say na me God send to Mary. Jesus for be twins now. Like, imagine say dem kill two Jesus for your sins. Dem kill two Jesus for you and you still commit sin. You deserve to die. You deserve hellfire. If I'm small thing remain sef, small thing remain sef. Na God be wan come by himself, but he just leave am, make Holy Spirit go do am. But if to say na God come, no get how Joseph for come, no come catch them. Joseph for come catch them. Because God for dey there, no say God na the everlasting Father, so for dey there till.